Ada lima, Pak Ibu, yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Tidak hanya menemani, tapi insya Allah akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah aqimis shalah, mendirikan sholat. Yang akan menemani kita, bahkan melindungi kita dari siksa alam kuburnya Allah, yang pertama adalah aqimis shalah. Njo itu tacarebiang itu sempajang. Iya, tapi Bunda, kuparingerangi ki, iya. Iya. Itulah gunanya takziah. Makanya tabe Bunda uparingerangi ki, aja na tacarebiangi sempajang. Mbo itu disanga carebiangi sempajang, Ustaz. Massempajang mukki sah, tapi iya poto massempajang loro ya ko. Melo yassara. Nasaba magi, loi bottingnge tette 10 napake manenni skincare. Napakeni sedo, napakeni bulu mata tattongkang. Anti badai, besti. Loi bottingnge tette 12, mangaji rene naseng, ai. Ai, pura pi. Iya, tu assara lettu tette 3. Bubari bottingnge tette 2, mani lettu ko bolana setengana 3. Nappa massempajang loro. Moni mi radio tette 3, saya assara si. Tania assara e masiga, Bunda. Idi matangnga massempajang loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yazuqul khaira illallah. Tambai kerja di bulu ini. Bismillahi masya Allah, la yusriku su'a illallah. Aku yang makan jadi, Pak. Iya. Oh. Bismillahi masya Allah, la yasriku su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Alhamdulillahi rabbil. Ibu sehat? Ibu, saya sehat bangki. Kita minta paham mau ke bahasa Patinjai? Oh iya. Jadi, bahasa Patinjo gaga, atau bahasa Ogi gaga, ya bahasa Indonesia gaga, atau bahasa Inggris gaga? Oh iya, campur mana, guys? Oh iya. Tapi Bu, sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Iya. Oh, Bu. Oh, oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Iya, namu taendo iya foto sehat, alhamdulillah. Cocok mau kah? Daripada buda itu doi na to malasa, ambo itu tapile. Taendoi tapi to sehat daripada buda doi na to malasa, ambo itu tapile. Tenga punya pilihan. Iya tu makasih Ustaz, buda itu doi na to sehat di, alhamdulillah. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja na to mita na sama dalam ni. Iga suraki maleng asserlo, uttama kau kutu. Iya, wita mani makkarakai lala tedongi. Masya Allah, iya, betul. Suro mattelpon alena. Tim mediaku yang makkarakat talipongi jolo pada wita ko lala tedong na najellokan itu. Ternyata lala tedong tuh. Masya Allah. Jadi tabe perjanjian ya, lettu kita tette setengah na 10 di. Magai. Setengah na 10 tepat aja nih, di. Ayo. Oke sih. Iya. Atau tahan moki kalau tette 10 sih, di. Tahan kila tette 10 sih, di. Iya, ya ko tahan itu dan tudan nih, melo kali su ya. Bela bolaku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, tujuannya apa? Melo ilo matuntu paddissengeng, melo ilo maringkalinga takziah, melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka mereka meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalai bolana, niatna melo ilo mattasia, niatna melo ilo maringkalinga ceramah agama, appalanna tudang-tudanna ummaku, iyatu pada appalanna yang massempajang sunna sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Ibu. Ibu. Purana kiga massempajang sunna sisebbu rakaanna? Purana kiga massempajang sunna sisebbu rakaanna? Daupa. Njo, njo. Tapi, arua lagi rakang Bunda Besti. Siabbuki paccappui. Di? Arua lagi rakang tabe, 10 mani appasona, terutama si Ramalang. Paling idi siwenni mi lo masigi mattarawe, pajani. Iyaro lagi melo mi appitabbo barue di. Bukan makkoro rata-rata, tapi de to gaga ko pada loang de. Iyo komi tu, saliweng yang bolle mega. De to gaga to bolle. Waseng iro iya de gaga to bolle. Iya ko tu, sulili. Ya. Hah? Oh. Bulukumba. Baik, angkat to. Angkat to Bulukumba. Sinjai. Baik, baik, Bu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di appalanna tudat-tudatta iwenniewe naseng Nabitta e, pada ko to massempajang sunna sisebbu rakaanna, ini yang sangat istimewa. Ya. Yang ketiga, apa kata Rasulullah? Sininna itu onna talaloi, Pak Ibu, semua yang kita lewati tadi itu, kessie, batu-batue, daung-daungnge, akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jo'o nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Kalaupun iya pale iya ko macilakaki nattamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniewe, Bunda. Tapi he, iya nasabbitta iwenniewe, Pak, mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Mage, Pak, bosiwi. Akkara memang kajettama ko yawana boleh. Bosini. Iya ko kiase pangka-pangkai, Pak. Iya, ko kira pangka-pangkai. Iya. Iya, pakanjaki jolo tidak tapa. Biasa ko lupai ceramah, ko engka ceramah na kepajokka-jokkan. Iya, tama ki engkera kadere. Iya. Iya. Karena memang kaonna tamaki, tamaki. Bosini. Ya. Kaki burat nih, kaki. Onnangi pe passadiangi. Kadang ke tu mati burat na melo pole. Kosong si Kadir. Ya. Ya. Oke nih. Oke sih. Ilanjutkan ke atau kamu barasallah polisi? Oh, lanjut. Jadi keistimewaannya, Pak Ibu, lo maringkalinga tasie luar biasa. Bukan kaleng-kaleng, Bu. Apa kata Rasulullah, sininna yatonna talallaui akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ya pale ya ko macilaka ki natama ki neraka paccalana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, magi nangka tatta iyaro iratna. Tabe, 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 Puang, tabe. Kebetulan tappa wangkalinga satta tappu mangkarakau iya na melo tappu mati. Eh Puang, magi nangka tatta iyaro iratna tapattama ko ri neraka paccalata. Saya ini saksinya ya Allah. Pernah di satu malam ya Allah, beliau hadir mendengarkan nasihat agama, hadir mendengarkan taksiah ya Allah. Saya tidak akan biarkan, saya tidak akan tinggalkan ya Allah sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal. Semakin banyak yang kita tempati untuk mendengarkan taksiah, akan semakin banyak yang akan menghadapkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampei Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti, mengikuti. Makanya tabe, Pak Ibu, aja netellau ya mateangnge. Pak Ibu. Pak Ibu. Dau mutallau itu mate. Kita magguru to ka jadi tiap bahasa patinjo. Jadi idi mani pattuju de. Ye, idi mani. Ayo, Bu. Aja netellau ya mateangnge, nasaba biasa tu ibu-ibu e, ya ko masussa di pakkalinonna biasa ni massu adanna. Ai, ya ko makkoni pakkalinongnge, makkoni sussa ulebbireng mani mate. Biasa ki? Ah, mengaku bawang ni. Biasa ki? Tabe, tabe, Bunda di. Ternyata iye arakkadaiwi nacciangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Ustaz, aga na melo ipigau Ustaz? Nasi masussa-sussana je pakkalinongnge me. Katoni lakkai selingkuh. Masya Allah. Angkat mohon tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengngi tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi iya ko maega deceng napapole amateangnge, tangan taru-taru, Puang. Inilah yang dianjurkan dalam agama kita. Apa lagi, Bu? Jawab, Pak. Ustaz, sai buntu ni Ustaz, macoa ni Ustaz, ya ko bahasa Arab melo ya apa Ustaz? Oh, siap buki mapalai. Wedding ga bahasa Indonesia Ustaz? Bisa. Wedding ga bahasa Ogi Ustaz? Wedding. Wedding ga bahasa Inggris Ustaz? Yes. Ini meni. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, aga na melo ipau Ustaz? Iya ko masussa-sussa pakkalinongnge, angkat tangan kita, eh Puang, iya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge, tapatuoka. Tapi na iya kia iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, idi mani. Userahkan lokko ri. Inilah yang dianjurkan oleh agama kita. Paham ni? Ah, iya. Jadi, ibaca ni doa makan. Tette asirani. Pada itu ko makan ni panadai. Engka ga panada? Jadi iya tu beppa sejuta umat iya tu, iya ko to mattasia, iya ko tania panada, jalangkote. Iya ko tania jalangkote cantik manis. Iya poko yolona ustaz e, agar-agar, sikaporo. Katirisalla bisa tu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Bila-bila nih. Aina ma takunu yudrikumul maut. Kemanapun engkau berada, kata Allah, yudrikumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu. Walikulli ummatin ajal, apa kata Allah? Setiap manusia itu ada batasnya, kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi ni batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala. Like and dislike. Bahasa mau tulisan like and dislike. Suka atau tidak suka, Pak Ibu. Ikhlas ki ga iyarega deto ikhlas. Pada ni alena tomatoatta. Almarhum Puang Abdul Rasyid, Masya Allah. Namu pekkogi batena mappoji bainena. Iya, kan baitu bainena. Namu pekkogi batena mappoji bainena. Namu pekkogi batena mappoji anakna. Walikulli ummatin ajal. Iya, ko nadapi ajala purana pattantui Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamaju. Iya tona tu sipa'na malakal maut, Pak, dua. Oh, Pak. Maccarita pangka-pangka. Oh, Pak. Oh, Pak. Masya Allah. Engka tu dua sipa'na malakal maut, Pak. Yang pertama adalah temmappisabbi, yang kedua temmappatanjeng. Bennengngi mappisabbi alena malakal maut, na depa namate alena tomatoatta. Almarhum Puang Abdul Rasyid, depa namate. Bennengngi mappisabbi malakal maut. Nasaba ri wettunna melo nala alena Puang Rasyid, "Puang Rasyid, engkani je wita satae." Pasti makkedai alena almarhum Puang Abdul Rasyid, "Ai, iya ko wedding lona ko jolo sappa itu. Macoa-coa umuru'na pegawai sarae." Tahu, tahu, tahu. Bennengngi makkutanai, bennengngi makkutanai malakal maut. Depa namate. Degaga tau okko pada loangngi bennengngi makkutanai malakal maut, Pak. Na degaga tau melo mate. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Mitau kiga mate? Ya, apa ya mitau kahi? Mitau kahi. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi nya jalanna siddi rupa tau, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamaju. Tapi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate, Pak, Ibu. Ibu. Iya ko tau makanja mate, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada-padanna alena tomatoatta almarhum Puang Abdul Rasyid, ri wettunna purani idio, ipawalungiwi lalu kemudian pura sampajangi, ri wettunna melo ni bawa lao kiburu'e. Iya ko tau makanja, makkedai Nabitta, "Qaddimuni, qaddimuni." Si jenazah bermohon kepada mereka yang mengangkatnya. Keluargana makkai. Aga napudangi keluargana, "Eh, amure, eh, ana, eh, puceng. Pasigaki na, qaddimuni, qaddimuni, pasigaki na, na, pasigaki na." Kenapa? Yappitanni nikmatna kiburu ya ko Puang Allah Ta'ala. Depa na naipano. Nappai melo ibawa lao kiburu'na, sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makan. Tapi ko tau koro-koro. Ayo. Tasemua tu disanga koro-koro. Tasemua? Taeng? Ah, taeng. Tangkali. Njo, oh. Iya tu disanga koro-koro, Bunda, tabe. Seorang istri tuli nagarra-garra lakkainna koro-koro tu. Itu kaka ko perlu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tiga teman aku. Baine tuli nagarra-garra lakkainna, malompoi sadanna ko sadanna lakkainna, tabe, Bunda. Ewo. De nawedding malompo saddatta ko saddanna lakkaitta, Bunda Besti. Dosa u. Mengapa, eh? Wedding mo malompo saddatta yakko lakkai ban. Layar sentuh. Weh, pada kenroko. Tapi selagi de nabanta, Bunda, tabe, de nawedding. Dosa lo. Ayo. Biasa tu jang kamakkunrai, Masya Allah, terlambat cedde mi kasi lisu lakkainna. Sigarissi ni sin. Nasalokin rosi jero ambo mulosi kapang terus ada losi kapang macanri lo. Lo ina kunci pintu. Sisa na kombo. Nobbini anakna tama kamara, engkani kasi lakkainna mattette. Mama, dinakkai. Makkedai anakna, "Mama, ada bapak." "Sayang." Makkedai mana? Makkedai anakna, "Mama, naganti si mama menjadi sayang." Eh, jangan. Hei! Oh, pegang. Nasaba bahaya nih. Nampai lo nabuka pintu. Wih, pas nabuka pintunna. Nagorai toni lakkainna, "Pole kega ko? Pole siko kapang, kada salah, pole siko kapang. Ini telepon, telepon, kada mau apa? Iya, aku telepon, telepon, malas, malas sih. Pole siko kapang, kada salah, pole siko kapang, ciruntu janda." Makkedai lakkainna, "Eh, mateni lampu e, to mopi radio e. Annenna maneng mopi ya." Gimana nih? Oh, di tengah. Ya, itu disanga tau koro-koroang. Di, Bu, di? Eh, Bu. Iya. Makkunrai tuli nagarra lakkainna, iyami tu nasiga mate lakkai tu tuli tagarra-garra, lemah jantung. Baru-baru ki pole majjamu, sembarang nakko tana. Iyana tu na biasa engka matabe, engka biasa urane kasi lakkai iya pa nallisu. Mapa ni engka to lisu-lisu lo bolae, tinro pi jassae. Idi matosi de nengka to lisu lo bolae, tinro pi polis. Engka lalo makkeda, "Mapa de nengka to lisu di bolata?" Engka tinro pi macangnge. Nangga macangnge mainina. De to ko pada lo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja mate ri wettunna purani idio, ipawalungiwi, pura sampajangi, melo ibawa lao kiburue. Apa kata si jenazah? "Ya wailaha, aina tazhabu biha, wena, kenroka na melo mubawa, palisuka." Masya Allah. Iya ko tau maja mate, tau koro-koroang mate, ri wettunna melo nibawa lao kiburue, dia minta kepada keluarganya siapa yang ingin membawanya ke kuburan. Makkeda, "Wena, amure, we, cappuseng, palisuka bolaku, palisuka, mitauka." Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah di alam kuburnya. Belum tiba saatnya hari kiamat datang. Okko mopi caliro'na kiburue, sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah Subhanahu. Takamai, takamai, takamai. Aja, aja moto joka, no gamal. Iya. Aja moto aja itu, anu, sok. Ayo. Oh iya. Selingkuh sih. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, Pak Ibu, sebelum maccioki lokorina almarhumi Puang Abdul Rasyid, tabe, Bunda, tabe, Pak. Siapkanlah diri kita untuk menuju kematian. Passadia aleta, Pak Ibu. Kenapa? Namupek. Sedia ni? Apa sedia ko tuli tagarra-garra mopi lakkaitta? Dosa loppo tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, mari kita persiapkan kematian ini, Pak Ibu. Pekkogi bateta mappoji lokko ri baineta, Pak. Oh, Pak. Bapak, namu pekkogi bateta mappoji okko baineta, Pak. Iya. Namu pekkogi batena mappoji anak lokko ri tomatoanna. Tapi tidak ada seorang pun istri yang rela ikhlas menemani suaminya di alam kuburnya. Iya, aja nana tama, okkoi lagi asikna, pusarana. Engka ga? Okko pada lo? Hi. Cere-cere'na lagi nallupai. Eh, palisu cere-cere. Ai, Pak. Jangankan iyaro baine melo sibawangngi. Jangankan idu, Bu, iko mateki, Bu. Eh, Bu. Iya ko mateki, kira-kira engka ko pada loang kue lakkainna melo monrongi ko yasena kiburu. Apa? Iya. Iya ko pada i tabe he, iya ko pada i Haji Kadir, de to gaiseng Haji Kadir apa? Haji Kadir okko Maros, Pak. Iye, nappa siminggu matena bainena botting. Oh. Sipulungi majelis taklim e naloi Haji Kadir, "Eh, Haji, lemmuna nyawamu, Haji." Makkeda Haji Kadir, "Aga, Ji?" "Lemmuna nyawamu, nappa siminggu matena, Ji, makkunrai lona ko botting." Makkeda Haji Kadir, "Magi na tena toding." Masya Allah. Makkeda majelis taklim e, "Haji, depa kasi namarekko tu kasi Haji makkunrai lona ki botting, nasaba memang namarekko nasaba autu pabbosiangi." Makkeda sisengnge majelis taklim e, "Haji, lo mapparingerrangiki, ko paringerrangimi." Makkeda, "We, kasi nappa siminggu kasi matena Haji makkunrai ke lona ki botting." Makkeda Haji Kadir, "Oh, melo ma muparingerrangi. Iya ko melo ko paringerrangi ka aja nanaiya." Makkeda majelis taklim, "Maga tosi, engka ro he bali bola he." "Niga bali bola, Haji Mamu?" "Maga tosi Haji Mamu?" "Iya ro Haji Mamu, depa mate bainena, botting ni, iya ro lo mupangajaki ro." Iya re. Ya apa nasengnge siminggu ni matena Haji makkunrai mate. Engka ro. Tuli matterima mopi telpon. Iya ro lo mupudang. Masya Allah. Di, apa? Oh. Jadi sebelum kematian ini datang, Pak Ibu, mari kita persiapkan. Passadia aleta. Yang akan menemani kita, yang akan setia menemani kita dalam kubur ada lima, Pak. Mudah-mudahan kan namu waktu ini. Apa, 20 menit-menit, setengah 10, sesuai dengan perjanjian tepatnya. Bah. Mapa nangka pacarang melo yatro. Iya, tapi kada kayak setengah 10 paja. Pabali-bali to di makkunrai ko pada lawa. Masya Allah. Jadi, ada lima, Pak Ibu, yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Tidak hanya menemani, tapi insya Allah akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah aqimis shalah, mendirikan sholat. Aja tacareweangi sempajangnge, Bunda. Oh, Besti. Tapi, Bunda, ada kamera di depan kita, insya Allah 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun bahkan, insya Allah takziah kita malam ini masih bisa dilihat oleh anak cucu kita. Oh, nenekku te. Naita YouTube e. Ih, almarhum Puang Abdul Rasyid, Padang Loang Malimpu. Ih, kakekku te. 20 tahun, 30 tahun yang akan datang masih bisa dinikmati, masih bisa didengarkan takziah kita malam ini. Kenapa? Karena diabadikan oleh channel Nukman Besti. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kamu HP ta? HP senter atau HP Android? De, masalahna kuita Pu Imang, HP kome-kome mi napake. Ai. Melo ka perkenalkan channelku okko Padang Loang, tapi ko kuita Pu Imang kome-kome. Oh, Besti. Tabe, iya ko manontongi na, tabe, anak-anak muda. Iya ko manontongi na YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Di? Iya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe. Apa? Kamu Android apa? Kamu HP Android apa? Pada wita ko komen-komen tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akan menemani kita, bahkan melindungi kita dari siksa alam kuburnya Allah. Yang pertama adalah aqimis shalah. Njo itu tacareweang itu sempajang. Iya, tapi Bunda, kuparingerangi ki, iya. Inilah gunanya takziah. Iya tu takziah e tania untuk tomatewe, tabe. Ini perlu diluruskan. Iya tu takziah e tania untuk tomatewe, tapi untuk idi tau tuoe, barang sarekkoammeng engka ki siparingerangi, Pak. Iya. Terus untuk tomatewe, Sas, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, semua kebaikan yang kita lakukan malam ini, automatically. Atau semua tulisan automatically. Oh, otomatis artinya tuh. Iya. Automatically, Pak. Diniatkan atau tidak, tetap patoi. Apalagi lokko ri alena almarhum Pung Abdul Rasyid. Apalagi kalau memang diniatkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Semua pahala yang kita dapatkan malam ini, semua kebaikan. Oke, nang, alena nang ngajiang silessurana. Puan Isa. Oh, Puan Rahmah. Masya Allah. Semua beliau yang dia lakukan malam ini kebaikan, pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim malam ini yang beliau lantunkan, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Pung Abdul Rasyid. Iya. Itulah gunanya takziah. Makanya tabe bunda uparengerangiki, aja natacarebiangi sempajang. Mbo itu disanga carebiangi sempajang, Ustaz. Massempajang mukki sah, tapi iya poto massempajang loro ya ko. Melo yassara. Nasaba magi, loi bottingnge tette 10 napake manenni skincare. Napakeni sedo, napakeni bulu mata tattongkang. Anti badai, besti. Loi bottingnge tette 12, mangaji rene naseng, ai. Ai, purapi. Iya, tu assara lettu tette 3. Bubar ri bottingnge tette 2 mani lettu yakko bolana setengana 3. Nappa massempajang loro. Moni wi radio tette 3 sore assara si. Tani assara e masiga, Bunda. Idi matangnga massempajang loro. Apa kata Imam Syafi'i? Salah satu ciri-cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang selalu menunda-nunda waktu sempajang. Ayo. Ayo. Mereka yang munafik, kata Imam Syafi'i, adalah yang menunda-nunda waktu sholat. Makanya aku mengaji nih, radio Bunda, tapi tinggalkan pekerjaan dunia. Oi, tapi tania tu to maloloi mate. Tania tu to matoai mate. Tania tu to malasai mate. Okko muto tu jokkata, jokkata. Naumungka sialena Pu Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna, ih, mate. Ah, baru-baru muji sedih, lalu ko yolo boleh. Begitulah kematian. Puraka mattasia okko Suppa, Pak Ibu. Malamnya saya tasia, bajanna ele mattelpon ero bapak. Halo, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ustaz, engka ga wettu tamatu ko wenni? Makkarakai salah telepon ini, Bapak. Wenni moji ku pole mattasia. Kaka lopa salah telepon ina seddepa, Ustaz. Idi memang tomi purennu, Ustaz. Matu ko wenni mi. Ibu minasa siki hadir siki matu okko Suppa. Baraka sanda e. Akkaraka, ais, niga mate? Nasengai herang aja, Ustaz. Engka moi tu kasi mattasia, Ustaz. Iya. Okko siseng tu sampinna tu monrinna tu allirie, Ustaz, tu dattu. Deka mai kamu je monrinna allirie. Engka hadir moi tu, Ustaz, maringkalinga kasi tasia. Herang mite kasi iyaro bali bolai mate. Makaraka halo aja tu herang ya ko mate apa nasengai. Herang, Ustaz, makaraka aja. Naseng herang makaraka, hei, aja. De nawedding herang te ko to mate, Pak. Nasaba aga na pale pigau, Ustaz, na baru-baru moja kasi lalo ko tilo bola, Ustaz. Lomi kasi masessa, Ustaz, na tappa solla na mate. Terus masih tappa solla. Terpeleset. Terpelecot. Nih. Baru-baru moja kasi lalo ko tilo bola, Ustaz. Lomi masessa, Ustaz, na tappa solla na mate, Ustaz. Iya, tattumpu ulunna. Iyaro paherang, Ustaz. Makaraka halo, aja to herang, Pak. Naseng aga na pale mele pigau, Ustaz. Makaraka iya mi naweddiki herang, iya ko mittani matena na moto massessa. Tapi iya ko tau tuo, lalo mi ko telo bolata, tiba-tiba mate. Wih, Masya Allah, tabe. Iya, Nabi Daud, kenal Nabi Daud? Bu, kenal Nabi Daud? Kenal di mana, Sota? Tahu. Iya. Bukan kenal. Pangka to pura kutanai ko cempa, makaraka kenal Firaun, naseng kenal, Ustaz, makaraka melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun ko. Masya Allah. Pura to ka mattasia makaraka. Kenal Abu Bakar As-Siddiq, naseng kenal, Ustaz, makaraka, ih. Tania Abu Bakar As-Siddiq itu, Pak Abu itu. Makaraka kenal di mana? Naseng kenal di mall, makaraka, oh. Tassala nakko itu. Karaka aja maccarita mall. Saya punya pengalaman di mall, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Engka carita ko mall, Pak, di? Iya, de' namariga, Pak, melo toni tabo siloppo. Engka carita ko mall, Pak. We, lo ka mall, mita mana tomatoa. Masya Allah, romantis mopa nakande, napake bainena, Pak. Siaga ni umurta? 65. 65. Oh, de', Pak. Umurnya 73 tahun, Pak. Wih, napake mopi bainena. Napake mopi, setia mopi dia. Allo yo ko mall, Pak. Masya Allah, napake mopi bainena. Makaraka hangka tuji tomatoa liwa romantisna. Sarangnge, oh, besti. Lo katana makaraka, halo, Pak. Aga resepna sampai mesra ki sibawa ibu ko naseng, niga mesra makaraka? Kuperhatikangi apa mula yolo lattu okko. Naseng tania mesra makaraka, aga naseng tania mesra. Natuli tapake itu baineta e. Nasengi mi naseng kupake baineku ya nasaba panna-panna leppasangi makai ga balancana. Wah! Tau sekke pu, Mang. Ayo, Bu. Ayo, Bu. De'to gaga tau sekke okko e? De'to gaga tau sekke okko pada loang? Mila tulung ya ko engka tau urane sekke okko pada loang, mila tulung, Bunda. Aja taparakai. Aja taparakai, aga pale sa, supaya ko tu jembatanna. Iya, bawa aja la sape, mabela-bela pangoto. Iya, kena dapi di tengah, sokang ino, de' gaga guna-gunana itu urane sekke. De'to gaga ko pada loang di? Alhamdulillah. Tabe, Pak, di, tabe, melo dampak kamaranya, Pak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kuburnya, Pak, gara-gara kikir terhadap anak dan istrinya. Tangkalingai? Hei. Hei. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kuburnya karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Apa? Masya Allah. Aja kita sekke, Pak. Iya. Bahkan iya tu urane sekke e, masolikang iti lain alena. Ah, mapanangka Ustaz, tabe padi milo dampak maraja, Bu. Jokka-jokka ki okko pengadilan agama, Pak. Iya, engka kata, pegawai pengadilan agama, Pak. Jokka-jokka ki okko pengadilan agama, Pak. Banyak engka perceraian di pengadilan agama gara-gara, iya. Aga, Bu? Aga, iya. Sarangnya te. Itu jekko doi matanna. Ayo, Bu. Banyak perceraian di pengadilan agama itu gara-gara doi. Iya. Lo nak jokka-jokka, Pak. Maka ki melo ka massara. Lo ki mendaftar. Tapi tabe, melo ka parengarangi, iya ko wedding mopi tapakanjaki, tapakanjaki naseng aja. De' gaga pakanjakanna, Ustaz. Karena siaga ni wija terjadi naseng tellu ni, ih, tellu ni wijanna nappa masessa kale. Karena ais, pakanjaki naseng aja de. Magai na, natappi sajinna, Ustaz. Wah. Cocok to ya tuh. Naseng takwa gara-gara sekke nai. Apabila istri kita mengadu di pengadilan agama, Pak, lalu kemudian diterima oleh pengadilan agama, dia membayar uang pengganti sebanyak, oh, napa lala ada punya. Membayar uang iwad 10.000, Pak, maka jatuh talak satu, Pak. Siaga hargana itu ya, Pak? Ih, masuli. Ampai makkada ka masulikang iti lain, na idi urang sekke mage. 10 mi sebbu angka tau ko pengadilan agama, Pak. Jadi aja kita sekke. Weh, ternyata pale itu urang sekke tanya makan makan pumani nangka. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka memang nato sekke. Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan Hindun sanganna. Hindu. Itu biasa Hindu teh. Teh. Waalaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." "Eh, Ndung, aga kareba tu?" "Ya Rasul, engka je melo makkutanang, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga je melo makkutanang?" "Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkaina, wedding ga pura?" Tangkalinga mesti. Hei. Makkedai bainena Abu Sofyan Hindung, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de' napodang?" Apa kata Rasulullah? Wedding. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Wedding. Jadi iya ko tama ni WC we, kamar mandi, lo nakicoro-coro i dompetna. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000. Hah? Tangkalinga tu, Pak, ko masalah doi. Mana nih? Ade memang jadi melo kina patu. Pu Imang. Tangkalinga tu. Ku tes-tes mi jero Pu Imang. Tangkalinga. Alamui pale 200.000, langoa. Alai 200.000, mattarukki loko pasae. De, Bu. Loki pasa. Iya, pasa, Mboi, Mboi. Iya, Pasa Malimpung. Alliangi. Oh, Bu, oh, Bu, sini. Alliangi bale cepa, alliangi bale barona, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Ya, kuangkan lisu la sekke mappalai doi. Weh, sayang, loppe ya. Udanni besti makkeda, "Weh, sayang, onnangnge pa itu ele pura tu pasajang. Pole ko itu pasae mualliangi bale, engkani tu ko sina tu mejangnge." Loi nabukka. Oh, beppa pasanganna te. Loi nabukka. Loh, sambunganna mana moji cerita e. Pak ibukkai je na kalian lagi. Weh. Weh, tania bale. Weh, sayang, kanja moji wita pakkanreammu e. Udanni besti makanna makanja memang tu kulo ikutki. Iga suruh kusik. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iya tu mate mendadak e, Pak, Ibu, Nabi Daud alaihissalam. Salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak adalah Nabi Daud. Nabi. Bu. Nabi. Apalagi ko idi mi. Nabi. Nabi Daud alaihissalam salah satunya. Meninggal di hari Sabtu mendadak, de' pangatte ko malakal maut. Oba. Selanjutnya adalah Nabi Ayub alaihissalam. Juga meninggal dalam keadaan mendadak. De' pangatte ko malakal maut. Padahal seorang Nabi Ayub, Pak, ya, iya tu Nabi bisa berbicara dengan malakal maut. Dalam riwayat dijelaskan, Nabi Ayub bahkan pura sijanci sibawa malakal maut. Apa kata Nabi Ayub? "Ayub, malakal maut, 3 hari sebelum melo muala nyawaku, lo lalako kasi mai pudanga." Makkeda malakal maut, "Oh iya, iya miro parellauammu Ayub, naseng iya miro." Ternyata. Assalamualaikum. Loi nabukka pintunna Nabi Ayub, yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Makkedai Nabi Ayub, "Mako je tu? Jadi tellungasso mani umuruku, malakal maut naseng de'. Natambai ka Puang Allah Taala naseng de'. Makkokkoe Ayub melo ka mala nyawamu, Masya Allah." Aga naseng Nabi Ayub, "Lemmuna nyawamu, malakal maut. De' ke japali na pura ki sijanci." Iya. Pura ki sijanci makkeda tellungasso sebelum melo muala nyawaku, lo lalako kasi mappudanga. Weh, mulai seke senna jancimu makkokko tu. Igaris isinna Nabi Ayub. Iya. Apa naseng malakal maut? Pada jiwita ko emosi ko je tu. Iya. Emosi ko je kuita tu, Nabi Ayub. Tudakko. Tudangi Nabi Ayub. Tabe pai tangkalingai. Okkoini intina tasiata yonne. Makkeda malakal maut, "Ayub, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluammu. Makanja mopi bolonna cappi'mu. Makanja mopi bolonna janggo'mu." Tapi tania, tania jadi di tania. Natujumi. Ayo, wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluammu. Iya. Makkokkoe magani loko gare cammingi, makkedai Nabi Ayub, "Ai, maputeni je. Janggo'mu magani naseng, ai, pute manenni je. Siagani ettana mapute biluammu, Ayub, naseng maittani." Jangankan 3 hari engkau minta, wahai saudara. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de' muyoppuiwi. Oba. Oba. Yako puteni biluae Puang tabe. Patapparo. Iya, patapparo. Ternyata ko maputeni beluae, Puang, maputeni cappie, maputeni janggoe. Sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut kepada, "Hei, micawini mati." Puteni beluana ni mo panang kana leje masigie. Masya Allah. 50 ni taung umuruna, 60 ni pulona taung umuruna. Pute maneng ni ro mabbulu-bulue. De panang kana leje i masigie. Mage ko micau ko karaka pute maneng ni ro mabbulu-bulue. Namo bulu kalepana pute toni. De panang kana leje masigie. Weh, sadar ki, Pak. Itu kapang gaga ko pada luar, Dek. Oh ya, alhamdulillah. Iya, tawe, Pak. Ih, makkeda to panritae, iya ko engka tau macoani puteni beluana, puteni janggo'na, de mo panangka na leje masigie. Makkeda to panrita, iya na tuata kaminang maborro-borro okko lino. Oh. Oh. Oh, jadi kami luar. Puteni beluana. Puteni beluana. Pura tapirang. Liwa rio na malakal maut ko tapirangi. Ode, ode to. Puteni beluae. Puteni. Siaga ni tana mapute beluami na semmettani. Ayo, iyaro biasa tu tasiruntu makanja mopi jijina isimmu. Talpa. Makanja mopi jijina isimmu, makope magani loko kereta mingwi. Nasangai sidi mani loda-loda. Apa kata malakal maut? Pattampaku. Ayo. Ayo. Maputeni beluae, Bunda Besti. Oba. Oba. Puteni beluae, Pak. Simponi sie. Dua ni pattampana malakal maut ke watakkalewe. Jadi anu pi ko de to sadar. Ya? Pertanyaan ni bicara ni. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo, iya biasa tutta siruntu. Iya ko melo ko jokka ko wedding ko lari. Iya ko melo ko matinro mubuang bawang mi alemu makkokkoe magani. Nasengai, iya ko de na je nayuru ige pe wale na je na jule matinro iwe. Apa kata malakal maut? Pattampaku ni. Ayo. Ayo. Wedding mana ni galani? Wedding lakata. Apa ya? Peddi ati, pattampana malakal maut. Semua perubahan yang ada dalam diri kita, Pak, ternyata itu adalah sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut. Maka, micawe ni mati. Sadar memang, no. Iya. Yang tadinya weddikki lari menro ke mako ke. Pattampana. Iya, ko meloki lo galungnge, oh. Pura maneng gagai bawang kan bingkung yang tanya engka mai. Tai makkokkoe, wih, de na tau. Wih, micawe. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi tawe muda yang akan menemani kita nanti di alam kubur adalah apa de maliu ni setengah 10. Mako he. 10 5 menit sebelum jam 10 de, apa aja de? Iya. Iya, cocok ni. Sinampa ladde mi ko melo kapudangi. Sempajang, sakka, puasa, baca Quran, amal-amal saleh. Kenapa ni? Oh, jelaskan ya. Ya, betul. Jadi, tabe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, khusus untuk sholat ini jangan sampai de tu massempajang gara-gara baca-bacana mi. Tabe na. Iya. Tabe satu jang ke tu massempajang itu de na massempajang nasaba de pa napale baca-bacana. Oh, iya, salah paham ya, oke. Iya tu sempajangnge, Pak Ibu, lima mi wajib pokok tu ilalang sempajatta. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhan. Weh, sunnah mi. Ya pada tak apa sunnah mi. Langsung nakibaca surah Al-Fatihah. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Ya pada tak apa Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo itu. Tahu apa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De sigaga panguppu tapala, sunnah mi, Pak. Apa tu disanga panguppu, Ustaz? Kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, inna a'taina wal asri. Taeng papa tapala, jona marigaga. Sunnah. Jadi yang pertama adalah Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat. Masya Allah. Jadi ko purani tabaca Allahu Akbar, tabacani Al-Fatihah, rokoni baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari roko sa baca-bacana sunnah mi. Sujud ni baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari sujud sa baca-bacana sunnah mi. Iya, Pak. Nah, yang ketiga bersyahadat. Kapan dibaca bersyahadat? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Iya ko de tapalai, jona mariga, sunnah mi. At-tahiyatul mubarakatun jo tapalai, sunnah mi. Langsung nake, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya, mo tu usah saya mangapai. Oh, tentu tu apa itu syahadat. Oh, mate bawang na kosong di. Yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De tapakkekangi Sayyidina njo na mariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz, mape ko ciceng mi, Ustaz. De pakkoling cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad. Ustaz, engka ga salawat ponco-ponco ni engka. Sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, engka ga salawat ponco-ponco ni engka mopa. Sallu ala nabi. Ustaz, engka mopa ga ponco ni engka. Sallu alaihi. Ustaz, engka mopa ga ponco ni engka mopa la kuttu. Iteppu lagi asenna Nabitta Muhammad, salawat mato sanganna tubu. Iya. Jadi ko makkedaki njo pa kuapa baca-bacana sempajang, magampang lagi. Iya ko pura naki massalawat Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Lo kanan mi, lo tau mi, lo kiri, sunnah mi. Itu, Pak. Jadi ko gara-gara sempajang mi baca-bacana, de tema sempajang. Allahu Akbar. Bismillah, alhamdulillah, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad. Assalam. Selesai, besti. Ustaz, ya, mau tu, emang apa? Banjo tu apa itu surah Al-Fatihah? Oh, iya, ko de tappa Al-Fatihah. Siapa mi tu guru? Tanah sanganna ni pulo na, oh, dia lo sekiti, yang dia baju TK. Apa anak-anak biccu lagi makkukkue napala Al-Fatihah, jadi tapala mana muka pang Al-Fatihah, Pak, di? Itu, Pak. Iya pale ko de siseng gaga pale tapala. Allahu Akbar njo to tossingi. Al-Fatihah njo to. Syahadat njo to. Salawat njo to. Assalamualaikum njo to. Lo mana ki berjamaah ko masih kita. Namu de siseng gaga tapalai, tabe-tabe. Namu de siseng gaga baca-bacana sempajangnge tapala, lo bana ki mabbarajama. Kanja'na pae. Iya tu ko to mabbarajama. Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna to monri. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna. Itarimani sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima. Itarimani Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De siseng gaga tau itarima sempajanna ilalang masigie. Pu Imang de to, uranewe de to, makkunrai de to. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa baraja. Ih, kanja'na tu barajamae. Iya. Jaji ko de siseng gaga tappu baca-bacana sempajangnge, Allahu Akbar njo to, Al-Fatihah njo to, lo bana ki mabbarajama. Ya ko kampa ni mangngelo, kampa toni mori. Allahu Akbar. Pokokna asala kampa ni mange. Asala kampa ni Pu Imang. Allahu Akbar. Insya Allah, 99,9% sempajatta okko masigi ko mabbarjamaki natarima Puang Allah Ta'ala. Ketimbang okkoki bolata massempajang, Bunda, ketimbang okkoki bolata massempajang, Pak. Mega gangguanna tu sempajang. Ih. Netona tu ko to massempajang okko tinu gangguanna setangnge luar biasa, Pak Ibu. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko meloni massempajang, biasa lebba je tu baru-baru ki makkatabbere, Allahu Akbar. Ih, tappa melo siki mettu. Di, apa di? Biasa ki ga? Bapak, biasa ki? Aja nakkada de. Ih, kita semua ini, Pak. Anu de gaga perasaannya, Pak. Iya. Tiba-tiba, Allahu Akbar. Itulah caranya syaitan menggoda kita yang sedang sholat. Apa itu? Meniupkan angin dalam perut orang yang sedang sholat. Naburrungi wattanna to meloi massempajang. Makanya rata-rata, Pak, Ibu, nappaki makkatabbere, Allahu Akbar. Iya, deh. Jadi ko loki masigi, Pak, loki masigi, Bunda, namita kita massempajang macella tappana aja taganggu. Karena mereka sementara berjuang antara hidup dan mati. Baik, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi he, Pak, Ibu, ko gara-gara baca-baca mi na de tu massempajang rugi ladde ki, Pak, Ibu. Nasaba magi lima mi wajib ko tu sempajangnge tapala manengngi. Na biccu lagi tapala. Di, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang kedua. Tasegama kami lompaja. Oko nasi peccapu-capu ki wanne barang-barang namani cau idi kacau itu ya kacau. Yang kedua, yang akan menemani kita, yang akan setia menemani kita nanti dalam kubur adalah sedekah. Makanya tanya Bunda ya, ko loki masigi mawoki duit ada cukup. Di, Bu. Bu. Biasa mau gimana duit ada cukup? Oba. Oba. Tabe pai, ya ko loki masigi, Pak, masih sedekah kamu tuh masigi. Kenapa? Sedekah yang kita masukkan ke masjid, sedekah yang kita masukkan ke panti asuhan, sedekah yang kita masukkan di rumah-rumah tahfiz, insya Allah itulah yang akan menjadi teman setia yang akan menghalangi siksa kubur kita. Iya tona itu kasi natajeng to mateta, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dua tu natajeng to mateta, yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Tuli doi, doi, doi. Setiap anaknya berdoa, setiap keluarganya, saudaranya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Masya Allah. Iyaro tu anak biasa matoka magguru mallago. Pada de nanate. Melo toki mallago matu, Nak? Oh iya, berarti melo nappaja pa metta-etta mallago matu, Nak. Ih, iyaro tu anak-anak pa biasa matoka magguru mallago tu pesantren romai. Cuma ko takkala menre sadakku de nulle noi. Takkacilla ya. Biasa ya lappi adde napenno. Masya Allah. Setiap keluarganya, anaknya, ambo itu anaknya almarhum. Oh, ikita, Nak. Masya Allah. Malam ini beliau sangat luar biasa gembiranya di alam barzakh. Meloi kasinang ngajiang alena puanna, Masya Allah. Apalagi doa-doanya yang diharapkan oleh beliau. Anaklah yang paling utama ditunggu doanya ketika orang tua sudah meninggal dunia. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tadi di anak atau bunda tadi di. Oh, pasti cakar dulu ya. Tanya nih, nak dia namita, nak dia namita. Iya. Iya. Tadi di anak atau bunda tadi di. Iya. Iya, mitu anak atau yang kata itu, bocil-bocil deh, tadi di. Oh, apa tanya nak? Elong kote. Tadi di anak atau bunda, iya mitu anak atau insya Allah mate pitu ijai nappa paja mi lodoang itu matana. Deh, Ibu. Ibu. Mate pitu wijai, wijai. Iya tu ko lakkaitta bunda. Ibu. Iya ko lakkaitta madi bunda apalagi mate malolo ki. 1 bulan, 2 bulan wedding mopi millau doang, terri-terri mopi ko suduna raja. Aduh, Puang, kasih dosana, kasih bainekku, Puang. 3 bulan wedding jaji maccan. Wedding jaji 5 bulan, Bo. Tapi Bunda, melo ka makkutana, kira-kira ko pura botting, naellau doang mopi ka to de? Ini moto tu makkadai. De, na Bunda, baine barunna meni nengngerra. Sigade gandeng baine barunna, lalo pelo laki buruna bainena. Pertamana makkutana ini. Baine barunna, "Eh, sayang, sayang, ambo itu kiburuna tu baine pertamata." Tania na limanna napake majillo, Bunda Besti. Ajena mani makerang-kereng, tabe, tabe, Bu. Ajena mani. Yang akan mendoakan kita adalah anakta. Tapassikola agama anakta, Bunda. Tadidi anakta. Oh, ya, mau tu, Ustaz, we, kusuro kasi lo mangaji ro anakku, Ustaz. Wih, lo mi kasi magolo ko tu lapangan, Ustaz. Kebetulan iro bolae sijolona lapangan. Eh, Bu, engka ole-ole walengngi, Bunda, di. Eh, Bu, engka ole-ole walengngi. Setiap hari, ya, ko melo ilo massikola anakta, de, etobbi anakta, takatenni ulunna. Eh, Bu, takatenni ulunna. Eh, ulunna. Ulunna anakta. Ulunna lakkainna pe. Ulunna anakta. Takatenniwi, Bunda, bacakangngi dua surah, tapala maneng moi. Tapala manengngi. Apa itu yang pertama? Surah Al-Qadar. Tapala surah Al-Qadar? Inna a'taina, tapala mo? Silampe-lampe mo itu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfi syahr. Lettu cappa. Jadi, ini yang pertama. Yang kedua, sementara takatenni mopa ulunna anakta. Hei, ulunna anakta, takatenni mopi. Bacakangngi surah Al-Kautsar. Nah, tapala mote Al-Kautsar? Qul huwallahu. Inna a'tainakal kautsar. Dua surah ini, Bunda, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan kepada anaknya ini istiqamah setiap hari, tuli takatenni ulunna anakta, Bunda, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deh, amalkan ke, Bunda, deh. Tapala maneng mo kapang? Ah, iya, de' na to mappikkiri, iya. Apa biasa kamaha, lo sing, apa tu nasanga tu Ustaz Besti tu, anu, pada mana tu anak-anak, oh, daung. Di Al-Kautsar sibawa Al-Qadar. Nih, bedi, jadi tadidi anakta. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandi wala dan di waktu Bunda Besti. Iya. Yang kedua, jadi tabe nade, lo doang ina, watta, masya Allah. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka di saat itu pula alena almarhum Puang Abdurrahim, masya Allah, di alam kuburnya, weh. Rio paga, rio paga. Weh, terima kasih banyak, Nak. Millau doang. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Wijatta, okko pada lo, nillau doang. Weh, terima kasih banyak, Nak. Yang kedua, yang natanya alena to mateta, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, adalah sedekah. Iyana tu biasa ko esso Juma'i, yalengngi Pu Imang. Tapi Imang, untuk almarhum, almarhumah. Setiap kita bersedekah untuk orang yang sudah meninggal dunia, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita yang sudah meninggalkan kita. Di, Ibu, di? Ibu, Bapak. Iya tona jadi dia masalahnya ko melo kilo masih gitu lipile, rudi kami nak bicu di, Ibu, di? Jadi, Ibu, tuli pile rudi kami nak bicu, Pak, di? Iya, mengaku bawang ni. Iruntu sidi bicu e, ipilei si kami na maja e tappana makoluju e. Kama korba. Iya mi maja e bawa lo masigi. Tapi alhamdulillah ko engka, alhamdulillah. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla di dua sebbu e, ko kanto talalo celengang ko elota kira-kira di kita pertama, Pak. Ini, Bu. Dua cabbu e, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pertama, mappattappa kita lisu. Okor padi? Apa? Iya. Ayo, Bu. 50 sebbu mele pertama, makkeda ibu-ibu, natuju itu minyak 2 kilo, Ustaz. 47 itu hargana minyak 2 kilo. Melo pattama 20 esso makkeda anak-anak imonri pappelo, "Ustaz, natuju pelo surya sibukku. Ustaz, 23 hargana pelo surya sibukku bicue." Tambai mani 3000 nasekki. Iya na coba tik, tik, tik. Iya ko engka 2000, alhamdulillah, itulah yang akan menjadi teman setia yang akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kapang male sebenarnya Bapak Ibu aja makkutana makkeda tambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Itu kan tambai, tambah, tambai. Makanya jadi tudang-tudang. Engka ga jalangkote, engka jalangkote. Agami paling engka. Masya Allah. Kebetulan engka konter sidapi uleng terakhir nih, Bunda, deh, terakhir, deh, tadi apa? Terakhir nih, Pak. Kebetulan engka konter sampai bola, Pak, konter. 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 Iya, anu HP. Na kontra sampai bola, Pak Ibu, setiap melo ka masuk asal aku pakai nih suruh andalannya, pasti makan, "Eh, Ustaz, mau segitu melo lao?" "Oh, melo kalau mata Asia, nah." Insya Allah pura sama tuh, melo kalau mata Asia. Iya. Jadi, Ustaz, embo itu mata Asia, makkeda di pada lo anak. Itu mata taja tu paling beppa, makkeda. Aja jolo mata aja beppa sekarang to masekke gato ya kurang besar. Kucuritangi, kucuritangi Puang Taala. Kucuritangi, iya. Iya, sibawa konter. Oh, aja jolo mata aja beppa sekarang to masekke gato ya kurang besar. Maksud saya, iya ko engka pale, alhamdulillah. Iya, iya pale, iya ko de gaga, de namarigaga melo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoni ro kapang ala sebarang-arang Bapak Ibu, insya Allah, tuda-tudatta iwenniwi mancaji paraga-raga. Ketika malakal maut datang mencabut nyawa kita, insya Allah, mamuari kita semua yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Saya kira itulah yang saya sampaikan. Sebelum kita berdoa, mari kita mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dipandu kembali oleh protokol. Saya kira itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.